Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala, amma ba'd. Mengambil sukut yang berkat, kita menyambut Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam ini. Saya akan memfokus kuliah ini kepada undang-undang jenayah syar'iyah. Saya akan mengajak umat Islam untuk sama-sama mengenali dan memahami undang-undang jenayah syar'iyah itu secara lebih dekat lagi. Kerana selama ini ia adalah seperti saja asing kepada kita kerana pendekatan yang tidak betul oleh musuh dan malah juga oleh orang-orang Islam sendiri yang kurang arif. Kuliah ini dalam tajuk ini sudah kena pada masanya dengan keadaan Brunei Darussalam sendiri yang telah mendapat perkenan daripada raja untuk melaksanakan undang-undang tersebut. Dengan adanya perkenan ini, kita dengan sendirinya telah berkewajiban untuk mesti tahu dan mesti kenal benar-benar apa dia undang-undang jenayah syar'iyah itu. Apa rupanya, apa bentuknya, apa rahsianya, apa hikmahnya, bagaimana ia dijalankan, ke atas siapa dan untuk apa, dan lain-lain lagi. Selama ini kita cuma banyak mendengar desas-desus mengenainya. Ada yang berkata ia hanya sesuai untuk masyarakat di padang pasir di zaman unta dahulu sahaja. Atau ada juga yang berpendapat undang-undang ini kejam, tidak sesuai lagi dengan zaman. Atau ada yang berkata belum tiba lagi masanya untuk melaksanakannya, dan lain-lain lagi, macam-macam lagi. Sebenarnya apapun bentuk desas-desus itu, ianya adalah keluar daripada mulut dan dada yang tidak mengerti tentang Islam. Ini biasa berlaku dan malah lumrah. Sebagaimana pepatah berkata, tak kenal maka tak cinta. Kalau tak kenal, bagaimanakah hendak tahu indahnya Islam? Kalau tak kenal, bagaimanakah hendak tahu hebatnya undang-undang Islam itu? Nah, ini hakikat. Walau bagaimanapun, sebelum secara khusus kita bercakap mengenai undang-undang jenayah syar'iyah itu, elok rasanya saya menyebut dahulu tentang undang-undang Allah secara umum. Undang-undang jenayah syar'iyah ini khas, satu ciri khas. Tetapi undang-undang Allah secara umum lebih luas lagi. Jadi saya sebut dulu secara ringkas. Kanun
atau undang-undang Allah itu jangan ia dianggap sempit. Ia amat luas sekali, meliputi semua aspek. Aspek akidah seperti berkaitan dengan ketuhanan dan kenabian. Aspek akhlak seperti berkaitan dengan perangai, perkataan dan malah rasa hati. Aspek zahir seperti berkaitan dengan ibadat-ibadat. Aspek kekeluargaan seperti berkaitan dengan pernikahan, perceraian, nafkah dan lain-lain. Aspek muamalat seperti berkaitan dengan jual beli, gadaian, perbankan dan lain-lain. Aspek antara bangsa seperti berkaitan dengan peperangan, perdamaian dan perjanjian-perjanjian. Semua ini dikawal, diliput oleh undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Cantik bukan? Ya cantik, cantik belaka, kemas belaka dan sempurna. Kalau dilihat detailnya lagi ia cantik. Lagi ia menawan serta memikat. Dan jangan kata orang Islam saja yang memandangnya cantik itu, bukan. Bukan orang Islam saja. Orang di luar Islam juga. Malah mereka bukan saja memandang cantik, bahkan menghormatinya. Cuma saja mereka itu tidak mahu berterus terang untuk mengakui ini adalah normal bagi sesiapa yang berbeza akidah. Tetapi sekali-sekala ada juga orang yang berbeza akidah itu terlanjur lidah untuk memuji Islam atau memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contohnya saya sebut di sini satu contoh. George Bernard Shaw, seorang ahli falsafah Inggris yang sangat terkenal, pernah berkata, I believe that if a man like him were to assume the dictatorship of the modern world, he would succeed in solving its problems in a way that would bring it the much needed peace and happiness. I have prophesied about the faith of Muhammad that it would be acceptable to the Europe of tomorrow as it is beginning to be acceptable to the Europe of today. Saya yakin, saya yakin, apabila orang yang macam Muhammad memegang kekuasaan tunggal di dunia modern ini, dia akan berhasil mengatasi segala permasalahan sehingga membawa kepada kedamaian dan kebahagiaan yang diperlukan oleh dunia. Ramalanku, kata George Bernard Shaw, akidah yang dibawanya akan diterima oleh Eropah pada masa akan datang. Dan memang ia sudah pun mulai diterima oleh Eropah pada hari ini. Ini pengakuan salah seorang ahli fikir dunia terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang berarti juga kepada Islam sendiri, kepada undang-undang Islam. Penghormatan orang kepada Islam, kepada undang-undang Islam, tidak terbatas sebenarnya oleh orang-orang Islam semata-mata. Satu contoh lumrah, boleh kita lihat. Apabila saudara bermusafir, duduk di hotel,
tinggal di hotel. Ketika masuk waktu, saudara pun sembahyang. Sedang saudara sembahyang itu, masuk pekerja hotel untuk mencek atau memeriksa sesuatu. Didapatinya saudara sedang sembahyang. Pada ketika itu, sama ada orang ini akan berundur balik keluar, atau jika dia masuk juga, sudah pasti masuknya itu dengan penuh berhemah dan hormat. Dia tidak akan membuat kecoh dan jauh sekali untuk membelah jalan di hadapan saudara yang sedang sembahyang itu, walaupun dia itu bukan orang Islam. Di sini perlu kita sadari bahwa ibadat sembahyang adalah salah satu undang-undang Allah. Salah satu undang-undang Allah dalam bahagian ibadat. Di sini menunjukkan undang-undang ini adalah hebat, sehingga semua kepala tunduk dan hormat kepadanya. Islamkah mereka ataupun bukan Islam, sama-sama merasakannya hebat itu. Sama-sama melihatnya cantik, cantik di mata dan agung di hati. Begitu juga kita sebut lagi satu contoh lain, undang-undang keluarga. Tidak ada siapapun yang melihat undang-undang keluarga Islam sebagai jelek. Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada yang melihat cacatnya atau tidak bagusnya undang-undang keluarga Islam itu. Pasti tidak ada. Saya yakin pasti tidak ada. Bagaimanakah ia akan dilihat sebagai jelek, sebagai tidak bagus? Sedang rumah tangga acuan undang-undang Allah itu di sini dibina dengan agama. Dimulai dengan merisik-risik, kemudian meminang, cara meminang, kemudian bertunang, masa bertunang, kemudian rumah tangga. Rumah tangga itu pun dibina. Didirikan dengan apa rumah tangga ini? Didirikan dengan apa? Dengan akad, dengan ada juru nikahnya, dengan ada saksi-saksinya, dengan ada maharnya, tunai ataupun hutang. Siapa yang kata ini tidak bagus? Siapa yang kata ini jelek? Akal yang waras pasti akan kata, ia adalah bagus, amat indah, amat unggul dan amat bersih. Berbanding orang lain, saudara, yang macam-macam cara. Ada cara membenarkan, malah menggalakkan supaya bergaul dulu puas-puas. Bertahun-tahun bergaul tanpa ikatan, tanpa batasan. Bahkan tidur bersama sebelum kahwin. Dan kemudian melahirkan. Baru ada cerita kahwin timbul. Anak yang dilahirkan di luar perkahwinan diiktiraf sebagai anak sendiri. Anak saya. Mereka berkata, anak saya. Undang-undang mereka tidak menegah ini.
Tetapi undang-undang Allah Subhanahu wa taala tidak membolehkan sama sekali. Sama sekali tidak membolehkan ini. Undang-undang Allah menghendaki pernikahan yang sah. Pernikahan itulah asas bagi terbentuknya, bagi terbinanya sesebuah rumah tangga. Tanpa pernikahan yang sah, tidak berbangkit cerita rumah tangga. Tidak wujud sebutan rumah tangga. Allah Subhanahu wa taala telah mensyariatkan pernikahan itu dari semenjak zaman Adam alaihi salam lagi. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah." Tafsirnya, wahai Adam, tinggallah engkau dan istrimu di dalam syurga. Ungkapan wa zawjuka yang bermaksud dan istrimu membawa makna Allah Subhanahu wa taala telah pun menjodohkan Adam dan Hawa sebagai suami istri menjadi sebuah keluarga atau rumah tangga yang sah. Allah tidak membiarkan mereka itu sebagai pasangan bebas begitu saja tanpa ikatan pernikahan, karena itu tidak elok. Cara itu tidak bagus, tidak cantik, dan tidak bersih. Yang elok dan bersih itu ialah keluarga yang dibentuk dengan undang-undang Allah juga, yaitu pernikahan yang sah. Nah, siapakah yang tidak nampak undang-undang Allah itu di sini? Amat-amat cantik. Siapa yang tidak nampak ini? Baik, apa lagi? Tentang perkara akhlak, ya, akhlak juga turut menjadi urusan perundangan dalam Islam. Mulut yang kesat, hati yang jahat, sama sekali adalah dilarang. Karena itu adalah menjadi satu kesalahan jika orang dengki, jika orang mencaci maki, jika orang menghina, jika orang membuka aib orang lain, jika orang berbohong, jika orang mengumpat, semua itu boleh dihukum dengan ta'zir menurut undang-undang Allah. Apa lagi? Perkara muamalat, ya, juga ada undang-undangnya. Seperti jual beli ada undang-undangnya. Hutang piutang ada undang-undangnya. Gadaian ada undang-undangnya. Perbankan ada undang-undangnya. Semua itu ada diurus oleh undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Dalam jual beli, undang-undang Allah adalah mewajibkan semua sukatan dan timbangan mesti lurus, wajib lurus, jangan kurang, lebih boleh jadi sedekah. Begitu juga dalam hutang piutang, dalam gadaian, dalam perbankan. Undang-undang Allah adalah melarang keras riba. Larangan total. Karena riba membebankan satu pihak, malah menyakiti satu pihak. Mengenai mengurangi sukatan dan timbangan, Allah mengaitkan tentang bahayanya. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita tentang bahayanya.
padahnya sungguh getir, sungguh pahit. Di dunia dapat bencana, di akhirat pula jadi habuan neraka. Dalam Al-Quranul Karim terdapat banyak peringatan tentang perkara ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Auful kaila wa la takunu minal mukhsirin." Tafsirnya, sempurnakanlah oleh kamu sukatan dan janganlah kamu menjadi orang-orang yang merugikan orang lain. Firman Allah Subhanahu wa taala lagi, wazinu bil qistasil mustaqim. Tafsirnya, timbanglah oleh kamu dengan timbangan yang lurus adil. Firman Allah Subhanahu wa taala lagi, wa auful kaila idza kiltum wazinu bil qistasil mustaqim dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Tafsirnya, dan sempurnakanlah sukatan oleh kamu apabila kamu menyukat, dan timbanglah dengan timbangan yang lurus adil. Yang demikian itu adalah baik untuk kamu di dunia dan sebaik-baik kesudahan pula di akhirat. Firman Allah Subhanahu wa taala lagi, wa ya qaumi awful mikyala wal mizana bil qist wa la tabkhasun nasa asya'ahum wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Tafsirnya, wahai kaumku, sempurnakanlah sukatan dan timbangan dengan seadil-adilnya, dan janganlah kamu mengurangkan untuk manusia apa-apa yang menjadi hak mereka, dan janganlah kamu merebakkan kebinasaan di muka bumi. Demikian antara peringatan dan amaran Allah Subhanahu wa taala mengenai dengan perilaku khianat dan curang dalam perkara menyukat dan menimbang. Ini adalah satu isyarat yang jelas untuk ianya wajib dipatuhi. Ini undang-undang Allah, wajib ia dipatuhi. Bukan untuk disebut-sebut saja, bukan. Tetapi ia adalah undang-undang Allah yang kekal. Barang siapa yang mematuhinya akan beroleh bahagia, dan yang melanggarnya pula akan celaka, pasti celaka. Undang-undang ini bermula dari perintah Allah kepada Nabi Allah Syuaib alaihi salam untuk membentras kecurangan umat baginda. Umat baginda ini terkenal sangat curang, lagi sangat degil, melawan dan tidak mahu menghormati nabi mereka. Dan kemuncak dari kecurangan itu, mereka menipu sukatan dan timbangan yang dengannya orang-orang lemah jadi bertambah-tambah lemah, dan orang yang miskin jadi bertambah-tambah miskin. Nah, ini amat merisaukan sekali. Merisaukan Nabi Syuaib alaihi salam. Baginda lalu menguatkan lagi dakwahnya, menyeru kaumnya agar menerima agama Allah dan jangan fanatik terhadap warisan buruk nenek moyang. Tetapi kaum ini, bukan mereka itu hendak menerima nasihat dan dakwah Nabi Syuaib, malah sebaliknya mereka memperlekehkan baginda. Siapa kau, wahai Syuaib? Siapa kau? Engkau hanyalah seorang yang lemah dan bahkan rendah kedudukan. Nyahlah engkau, pergilah engkau berambus, atau
kalau engkau mau juga wahai Syuaib, engkau boleh buktikan kekuasaan Tuhanmu. Namun untuk kami tunduk kepadamu, mengikutmu sekali-kali tidak. Nah, di sini perkara yang paling berat ialah cabaran kaum ini, cabaran supaya Allah menunjukkan kuasanya, satu cabaran yang paling melampau, bahkan paling biadab dalam sejarah kemanusiaan. Lalu atas nama cabaran ini, Nabi Allah Syuaib alaihissalam pun menjawab firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, "Wa ya qaumi i'malu ala makanatikum inni 'amilun sawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adzabun yukhzihi wa man huwa kadzibun wartaqibu inni ma'akum raqib." Tafsirnya, wahai kaumku, buatlah semahu kamu untuk menentang agama Allah yang aku sampaikan. Sesungguhnya aku tetap akan berusaha terus untuk mengembangkan agama ini. Nanti kamu akan tahu juga siapa yang akan didatangi azab siksa yang menghinakan dan siapa pula yang berdusta. Ya, tunggulah. Sesungguhnya aku juga adalah bersama-sama kamu, turut menunggu. Demikian jawaban Nabi Allah Syuaib yang dirakam oleh Al-Quranul Karim. Lalu datanglah apa yang ditunggu itu. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Walamma jaa amruna najjayna Syuaiban walladzina amanu ma'ahu birahmatin minna wa akhadhatil ladzina zalamus sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin." Tafsirnya, dan apabila datang masa pelaksanaan perintah kami, yakni Allah, kami pun selamatkan Nabi Syuaib dan pengikut-pengikut yang beriman, yaitu dengan rahmat ihsan daripada kami. Dan adapun orang-orang yang zalim pula dibinasakan oleh ledakan suara-suara yang kuat menggegar bumi. Lalu menjadilah mereka itu mayat-mayat yang tersungkur di tempat kediaman mereka masing-masing. Firman Allah selanjutnya, "Ka'an lam yaghnau fiha ala bu'dan limadyana kama ba'idat Thamud." Tafsirnya, mereka pun punah ranah, seolah-olah tidak pernah tinggal di situ. Ketahuilah, kemusnahan itu akhirnya untuk penduduk Madian, sebagaimana juga binasanya kaum Tsamud. Begitu saudara, padah untuk kaum yang durhaka, padah untuk kaum yang melawan Allah, yang menolak undang-undangnya. Ini adalah satu iktibar jelas. Jangan ia disandakan, jangan ia dipaibunkan. Ambillah pengajaran ini, bahwa orang-orang tamak, orang-orang rakus, orang-orang curang yang mengambil dan memakan hak orang lain, khasnya melalui sukatan dan timbangan, tidak akan selamat. Kemudian undang-undang Allah berkaitan dengan hutang piutang, gadaian dan perbankan juga telah dikanunkan oleh Allah. Mengapa ia dikanunkan? Mengapa ia diundang-undangkan?
supaya kita berlaku adil sesama kita. Berlaku adil yang bagaimana itu? Jawabnya, jangan menindas, jangan menzalimi sesiapa, jangan menyakiti sesiapa, jangan menzalimi dan jangan menyakiti. Dengan apa ini? Tidak lain ialah dengan riba, dengan bunga, dengan interest. Di sana ada banyak ayat-ayat Allah Ta'ala memberi amaran tentang buruknya riba itu. Firman-Nya, yamhaqullahu riba. Tafsirnya, Allah akan susutkan kebaikan atau keberkatan harta yang dikembangkan dengan riba. Ingat ini. Kita ingat baik-baik ini. Kita mau uang kita, harta kita kembang, tetapi kita kembangkan dengan riba. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mensusutkan keberkatan dan kebaikan pada harta itu. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala lagi, wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Tafsirnya, dan hendaklah kamu tinggalkan, jangan meminta lagi saki baki riba yang kamu anggap masih ada pada orang yang berhutang, jika benar kamu orang-orang yang beriman. Pernah kita memberi hutang kepada orang, beri hutang dengan riba, hutang 100 bayar 100,5. Bila selepas ini kita ni sudah tahu, saya sudah memberitahu nih, membacakan ayat Quran, ada lagi orang berhutang macam itu, kita ni anggap dia masih berhutang, belum lagi membayar 100,5, batalkan. Jangan tuntut lagi. Baki setengah itu, jangan tuntut lagi. Ambil hutang 100 saja. 50 jangan tuntut lagi. Kalau betul kamu orang beriman, ya Allah. Kalau kita tidak beriman, maknanya kita tuntut lagi. Padahal kita sudah tahu ini riba. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala lagi, ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba ad'afan mudha'afah wattaqullaha la'allakum tuflihun. Tafsirnya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil riba berlipat ganda, dan bertakwalah, takutlah kepada Allah supaya kamu berjaya. Kita camkan baik-baik dari ayat-ayat di atas, akibat riba itu, akibat riba di atas dunia ini akan disusutkan atau ditarik berkat pada harta kita. Ingat ini. Besar bagaimanapun perniagaan kita, hebat bagaimanapun perniagaan kita, jika ia didukung dengan riba, tidak ada berkat padanya, tidak ada kebaikan padanya. Allah tarik. Itu di dunia. Mana keresahan ini? Mana nampak berkat ditarik? Tidak nampak kah? Tapi kalau dirasa-rasakan, diteliti betul-betul, keresahan, boleh keresahan itu. Itu di dunia. Sementara di akhirat apa pula?
firman Allah Subhanahu wa taala, alladzina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu asy-syaitanu minal mas. Dzalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu wa harrama ar-riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ini balasan di akhirat. Tafsirnya, orang-orang yang mengambil riba itu tidaklah dia dapat berdiri betul, melainkan seperti berdirinya orang yang dirasuk oleh syaitan dengan terhuyung-hayang karena sentuhan, yakni rasukan syaitan itu. Yang demikian itu ialah karena mereka mengatakan bahwa jual beli adalah sama saja seperti riba, padahal Allah telah menghalalkan jual beli berniaga dan mengharamkan riba. Oleh itunya Allah Ta'ala, barang siapa yang telah sampai kepadanya peringatan larangan ini, sudah sampai kepadanya dari Tuhannya, ada orang menyampaikan, lalu dia pun berhenti dari mengambil riba, maka ini yang telah dia ambil itu dahulu sebelum pengharaman adalah menjadi haknya. Allah Ta'ala kasihan, jadi haklah, tak apa. Dan perkaranya itu terserah kepada Allah. Tetapinya Allah Ta'ala lagi mengunci, barang siapa yang mengulangi lagi perbuatan mengambil riba itu, maka mereka itulah ahli neraka. Mereka kekal di dalamnya. Wallahiyazubillahi min dzalik. Lihat saudara, lihat. Lihat, tidak cantik macam manakah undang-undang seperti ini? Undang-undang mengharamkan riba ini tidak cantik macam mana? Sistem seperti ini tidak cantik macam mana? Ya cantik, sungguh cantik. Berani kita katakan, tidak ada siapa yang melihatnya tidak cantik. Tidak ada. Semua akan menilai bagus dan cantik. Sama ada mereka orang Islamkah ataupun bukan, semua akan melihat cantik belaka. Sebab itulah saudara-saudara, bank Islam, institusi keuangan tanpa riba, bukan saja tumbuh di dunia Islam sendiri, malahan juga di negeri-negeri bukan Islam, sehingga ke Eropa hingga sekarang. Contohnya, di Denmark sudah ada Islamic Bank International of Denmark dan Faisal Finance. Di Prancis sudah ada Algerian Saudi Leasing Holding Company. Di Jerman sudah ada Bank Sepah Iran. Di Ireland sudah ada Al-Mizan Commodity Fund dan The Islamic Investment Company. Di Luxembourg sudah ada Faisal Finance Luxembourg, Faisal Holding Luxembourg, Takaful SA, dan Islamic Finance House Universal Holding SA. Di Switzerland sudah ada Darul Mal Al-Islami Trust Geneva, Pan Islamic Consultancy Services Geneva. Di United Kingdom, England sudah ada di antaranya
Al-Barakah International Limited London, Al-Rajhi Investment Corporation London, Takaful UK Limited London, dan lain-lain. Mengapa ini berlaku? Jawabannya tidak lain, karena orang tertawan atau tertarik hati dengan keadilan undang-undang Allah ini, undang-undang yang mengharamkan riba itu. Ya, riba. Riba adalah membebani. Riba adalah menyakiti, cukup menyakiti. Pengalaman saudara, pada sekitar tahun-tahun 50-an dan 60-an adalah cukup memilukan. Dengan mata kepala saya sendiri pernah menyaksikan ibu-ibu menangis karena barang-barang kemas mereka hilang lesap begitu saja di premis pajak gadai. Nah, ini yang muda-muda nih, dia anda tahu nih. Sekarang ini era gadaian Islam di bank Islam kita nih. Era konvensional pajak gadai dulu. Ini yang muda-muda nih belum tahu. Jadi saya sebut di sini. Pengalaman pada sekitar tahun-tahun 50-an dan 60-an adalah cukup getir, cukup memilukan. Dengan mata kepala saya sendiri pernah menyaksikan ibu-ibu menangis karena barang-barang kemas mereka hilang lesap begitu saja di premis pajak gadai. Sistem gadaian konvensional pada ketika itu menerima barang-barang berharga khasnya emas. Barang-barang ini digadaikan untuk mendapat pinjaman sejumlah uang daripada pajak gadai. Misalnya, sepasang gelang tangan digadai dengan nilai Rp500 bagi tempoh selama 6 bulan dengan kadar bunga 20%. Maknanya di sini, manakala telah cukup 6 bulan, orang yang bergadai mestilah dapat mengadakan uang sebanyak Rp500 campur bunga 20%, yakni Rp100, sama juga semuanya Rp600 untuk menebus balik barang yang digadai itu. Ini kalau bunga 20% itu dikenakan cuma sekali sepanjang 6 bulan tempoh gadaian. Tetapi jika ia dikenakan berbulan-bulan, tiap-tiap bulan 20%, bulan pertama kena bunga 20%, bulan kedua 20%, bulan ketiga 20%, bulan keempat 20%, bulan kelima 20%, bulan keenam 20%, selama 6 bulan. Berarti jumlah yang perlu dibayar oleh penggadai untuk menebus barang gadaiannya ialah sebanyak Rp1.100, bukan Rp600 lagi. Jika tidak, maka barang gadaian berupa sepasang gelang tadi akan hilang begitu saja, berpindah milik kepada penerima gadaian. Atas fenomena seperti inilah saudara, banyak air mata para istri
ibu-ibu dan nenek-nenek yang tumpah ke bumi karena remuk hati barang-barang kemas mereka lalap atau lesap, tidak dapat ditebus balik. Ada atau tidak ini? Yang seumur dengan saya ini barangkali semua paham, tahu. Mungkin sama mengalami, pernah melihat ibu menangis, kakak menangis, nenek menangis karena barang kemas mereka hilang begitu saja. Berbanding saudara, berbanding sistem atau undang-undang gadaian dalam Islam. Kalau barang gadaian tidak dapat ditebus, pihak pajak gadai atau penerima gadaian adalah tidak dibolehkan sama sekali untuk mengambil barang yang digadai itu menjadi miliknya. Tidak boleh sama sekali. Ia hanya boleh menjual atau melelong barang itu saja kalau dia mau. Dan hasil daripada jualan atau lelongan ini akan dilihat. Berapakah kadar uang yang terhutang oleh penggadai? Katakan kadar itu ialah RM500. Sementara hasil jualan atau lelongan tadi ialah RM700. Maka pihak penerima gadaian hanya akan mengambil RM500 sahaja, yaitu kadar uang yang dipinjamkan kepada penggadai. Sementara bakinya RM200 lagi akan dibalikkan, akan diserahkan kepada penggadai. Jauh bukan? Jauh beda. Betapa jauhnya jurang perbezaan di antara sistem gadaian konvensional dengan sistem gadaian dalam Islam ini. Jauh berbeza. Yang satu mengaut keuntungan dengan teruknya melalui riba dan malah sampai melupuskan hak penggadai tanpa kerelaan. Sementara yang satu lagi sistem gadaian Islam adalah bebas sama sekali daripada bunga, daripada riba, dan tidak menjejaskan walau sedikit pun hak kepemilikan penggadai terhadap barangnya yang digadai. Sistem ini insya Allah tidak akan menumpahkan air mata seperti yang diakibatkan oleh sistem gadaian konvensional yang menindas itu. Itulah hebatnya sistem atau undang-undang Allah dalam muamalat. Wallahu a'lam. Sekian dulu. Pada siri akan datang insya Allah kita akan sambung lagi juga dalam topik yang sama sehingga selesai undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.